Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Acá gorí de onora beggún bála asó. Añí onorar bái MD Koko. Te onorar muúntu añí ze kissú hotábattára loi házir óiyi, yar baade añí onorare kissú fúnaiyum ó. Baki incállah acá gorí de onora beggúne fúniyaré bídiyo hár zaga zaga onora cíyar goríba, zendilla niki zibá sur asé, sur yá niki dóra faiban. Añí kissú din age uggúa Hóoñror Dhílor Ayub, hítar nam Aippiya, age RSO mora accíl, RSO ttú aiyére nizor bóusottú 5 thikól, 5.5 thikól cúna, 1,20,000 thiañ tesur gorí loigiyé de híanolla bóuse añáre hañdi hañdiyaré hoiyé, añí bóusar abasóre no fúnai de tará zindigi báñgi zaibou buliyaré. Tará zindigi already báñgi giyói. Tará zindigi already sára sári ói giyé goi. Zibá Aippiya asé, Aippiyaye báñgi felaiyé de tará zindigi. Tóile Aippiyaye sur goijjé de híanot kissú Hóoñr Dhílor maincé aró oinno oinno tar fúañijja aijja ókkole hoódde, híte hoóde sur no goré, hítare hoóde añára siní, híte hoóde héttor ham keén goríbou. Tóile tuáñra beggúne han bóriyaré fúniyo, Aippiyar muke, Aippiyaye ki hoiyé de hían. Baade ziyaré añí muúntu ziyaré kissú hotá hoiyúm. Age Aippiyar hotáre cúndor gorí fúno. Allar waste, tuáñra báiye báiye, añí yián saidde tuáñra báiye báiye, mane, zendilla age gom accíl, endilla gom ói zagói, muúntu ziyaré sisin no fan, kiyólla bicí bodnam ói zargói. Tuáñrar baf, tuáñra haró fuain, tuáñrar bafor nam ki nam, ar tuáñra Hóoñr Dhílor mare ki goijjíla, fura duniyai zane. Zani baade aziya tuáñrar hálot iín loi, e fitna iín loi, toi baade decót accíla de hín loi aijja hoddúr dure, aijja ijjotoré rasta rasta banai felor. Toi yián ki mamela baade, iín leká mamela. Toi étolla manúic ibáre de asé añí tura mura de asé buzai, añí lainot aní di, toi e sistem de asé no fan muúntu zaiyaré. Iín añí taré buzai de hotá ya. Étolla añáre ekkán garanti do. Diba hoó dóli eri hían. Toi añí ibáre buzai bonna bóla ói, tuáñr báiye de tuáñr ítar hosír mainné, mani baade ete din samoro, ete din utu sisin di fela buli hoiyaré wada goijjé. Toi híyar baade asé tuñí só, híyar baade no ro dóile, tuáñr ki gora hoór de mone hoó, manúic de mari felo goi hían tuáñr bái, tuñí zano. Ar ere bútore ze kissú ibáre mana gorór hoilé, ibáre añí hoilé ibá hámaká manibó. Thík asé bái, one añí onor hotá hoiyí, onor zin hoiyí, one eggúa mocuwara gorí, onor WhatsApp kúla táibo, añár WhatsApp añí sára raittiya online táki, sára din raittiya din rait online táki, one ibáre mocuwara gorí, ar báiye zikká faisala goré añí híyan mani, tuñí zikká faisala goró añí híyan mani. Ói ri báiye faisala goré de, híyan de asé mare tuñí mano yari. Ji, ói ziyán, óre dini báiye ze, añáre ziyán faisala goré añí híyan mani. Ói ri faisala. Onora fúinno de óibo, añí onorare aró fúnai, añára, añí ar de, íte cúna sur gorí loigiyé, íte tar zibá cúddor bái asé, añára dini zone zendilla faisala gorí, endilla faisala híte mano ya hoiyé. Baki añí zaiyaré onorare aró kissú íte hotá fúnai, íte accept goijjé de hotá. Allah ibáre di. Ji, ji. Bondare bonda ilo. Mui ze zagat asón, hé zagar maze bái, aijja añí gal mari hoó de no, mor bái híte zane. Allar kosom, Rohingya din eto soke aiyó hoibo, more tuli de faribo de, héndike mui no dekó. Bái, hé do. Ar hoó bana, hé san. Hé san. Añí bái age tiañ wa de felaiyum nai. Hodin mare tiañ wa, tiañ wa mane añáttu cómoi laibo, mane añí bekkún geram, bekkún óile añáttu bosór, ek bosór laibo. Eilla no, tiañ wa hodinor bútore diba? Tiañ wa de añáttu 3 mac laibo. Mane tiañ wa 3 mac, tiañ wa añí tiañ kiyólla bái, tiañ hamaiyum de, tiañ hamar maze bec kam asé bái, manúic edúk dile ham goré tiañ baze 500 tiañ dóijjo. Añí bebsa goijjí, business goijjí, oinno híndilla tiañ hamai añáttu de. Onora fúinno, mane ítattu tiañ 1,20,000 age di félaibo, baade zaiyaré íte 500 tiañr dóre hamaiyaré bóle cúna bóle 5 thikól íte zaiyaré fúzibo. Yar baade arekka rekódor mare íte de asé mare héçe maincór Bangladecór mare hoódde añí hoódde cúna no loi, oón no loi, ítar añí amotte intu rekód de hoiyíbar, tui cúna no los hoiyé né, intu ki hoór héen hoiyíbar, íte ki juab diyé saiyó añáre ya. Assalamu alaikum. Ji, mui bála asó, onora hoito, mui motto, mui gore, mui loi andar, mui loi andar, andar. Mui motto, hal no lo, andar bola. Onora fúinno de óibo, hotá beci asé, añí baçir mare fúna diyé de, tóile suraiya ite sur gorí félaiye, already ite wen ken gorí félaiye, tóile ite báiyor adde bosóre ite gór báñgi félaiye. Tóile ite ehón aró beca beci gali gulij gorér. Añí tui aippare hoiddé. Tobar dabbise sída de hétolla, tui sisiyam gorí faijjós de. Tui more galali goijjós. Tui molleyaré bazile, tui kemon no hoós, tui geramon no hoós, tui dhahan no hoós, tui sithangon no hoós. Matár mare untá gede íba hottírin sas, ettírin soya. Mogor tuaiyaré hontú liyane beçiyain de át gola diyar sas. Mui tore duniyar ofiçó tuddá basito no dim. Tui molloi zodi ki baijjot dóile sas, tui luma hári bolla zagat ai no faribi. Hotá gom gorí buzís. Ar tui tor bosóre engori suru gorí ba tui galali goródde, tor galaliré tui fún. Aita hosé na, aitara hon aibo de aita hosé na. Bal hári hári óibe, ibar bafor bafor de aita óre. Ki bal hári bode Sudan jibe, ki goribo de aita hosé. Ar thikana dire aita hosé na. Tottú añár lombor asé, beggún asé, tui zodi ki beça óile, tottú kussá mora céñ tákile, tottú zodi ki manúic tákile, tui thíkana añáre diyai. Añí toré 5 sekend, bana 5 sekend, 1 gónta no, toré añí kengóri dóri sa. Tui thíkana dileyó dóijjum toré, tui thíkana no dileyó dóijjum toré. Walla billa tella tolla, seles gori hoiyi. Toré añí hámaka dóriyum aippiya. Hámaka dóriyum, tolla one by one, one by one, tolla manúic direk ki zaga, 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 zaga. Hodin basos toré saiyum.